Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Jumpa denga kita i bas sermon online Klasis Medan Deli Tua, guna bahan khotbahta. Mari, ope denga sibenaken ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan. I ja tetap igejapken kami, Kam ngarak-ngarak kegeluhen kami, seh maka banci denga ka kami ndatken waktu guna erlajar arah kataNdu i bas sermon guna khotbah minggu enda. Pasu-pasu Kam, Tuhan, gelah banci arah kataNdu enda erlajar kami kerna uga kearusen nggeluh bagi sentudu ras peraten Tuhan. Enda me toto sembah kami, reh kami ku Kam, arah AnakNdu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, Invocatio i bas Minggu 28 Juni 2026 enda ibuat i bas Kuan-kuanen 14 ayat 23, "Erdahinlah, maka kam nggeluh, adi ngeranai janah kundul-kundul saja ngenca, musil me kam." Ogen i bas Epesus 6 ayat 5 seh 8, jenari khotbah Kuan-kuanen 13 ayat 4 seh 11. Tema, erdahin, erbintuas nehi sura-sura. Mari ras-ras kita ngogeken Kata Dibata, Kuan-kuanen 13 ayat 4 seh 11, bagenda nina Kata Dibata. Kalak malas melala sura-surana, tapi sada pe labo seh. Si erdahin erbintuas sura-surana seh kerina. Kalak bujur ciga atena kata guak, tapi kata-kata kalak jahat njuruken dingen erbahan iakapna mela. Kinibujuren kawali kalak bujur, kejahaten mahanca kalak perdosa guling. Lit kalak pekulah-kulahna ia bayak, tapi si tuhuna kadena pe labo lit. Lit kalak si pekulah-kulahna ia musil, tapi bayak kal kepe ia. Kalak bayak nggalar lako engkawali kesahna, tapi kalak musil la lit ise pe si ngancamsa. Kalak bujur desken sinalsal si harhar, kalak jahat bali kap ras lampu si milep-ilep. Adi meganjang ukur, erbahanca susah nge. E maka madin nge mindo pengajaren. Adi melukah iakap ndatken kebayaken, melukah ka lesap. Tapi ertambah-tambah kap erta si ipepulung alu susah dingen mesera. Kekelengen Tuhan, kerina manusia labo i babo doni enda, labo lit kerina sura-surana, ya, lit kerina sura-surana. Janah i bas si e lit usahana guna ndatkenca. I bas wari enda ipersingeti kita, gelah i bas sura-suranta e, baik mencukupi kebutuhan pokok si kin ia mungkin pangan, inemen, ingan tading, biaya anak sekolah, ras si debanna. Bage ka pe ku kebutuhan si deban, tah kendaraan, gadget, guna ingan liburen, ingan nongkrong ras terus ku tingkat selanjutna. E maka i bas minggu peningkatan ekonomi jemaat enda, kita iajuk erdahin, erbintuas, guna nehken sura-suranta enda kerina. Tapi alu cataten, harus sidahiken e alu payo ras si ngena ate Dibata. Melala kang kalak dahndu erdahin ia, erbintuas, tapi la ngena ate Dibata. Kata Dibata enda, wari enda ngajuk kita guna uga kin si ngena ate Dibata. Bahan khotbahta, Kuan-kuanen 13 ayat 4 seh 11, ya, itulisken Raja Salomo si dem alu kepentaren e, Ngajari kita kerna hikmat ras kebijaksanaan. Ya, hikmat ras kebijaksanaan i bas ndalani kegeluhen si tep-tep wari. Jadi, i bas bahan khotbah enda iajari kita i bas piga-piga hal si erkawiten e ras peningkaten ekonomi jemaat i tengah-tengah gerejanta, janah ibereken e alu perbandingen. Adi siperdateken i bas ayat 4, malas ras erbintuas. Secara umum, kata malas e mekap la nggit erdahin, amin pe, ya, banci ia ndahikenca. Ntah, tapi la lit sura-surana guna ndahikenca alu erbage-bage alasen bahanna lalap. Gelah la ilakokenna tanggung jawab e. Situhuna malas e desken pinakit, pinakit mental, ya. Janah adi sipediat iasuhi, maka i bas si enda banci jadi kronis, ya. Banci jadi kronis, la terjeng merugiken, tapi pe ncedaken dirinta adi malas e tetap si ipebelin. E maka ituriken man banta, labo seh sada pe sura-sura kalak si malas e, ya. Rasul Paulus katakenna kel i bas 2 Timotius 3 ayat 10, "Adi la ia erdahin, ula pada ia man. Tapi kalak si erbintuas, kerina e seh sura-surana," ya. Sebab ia berjuang i bas nehken sura-surana janah langkah-langkahna pe ietehna, ya. Si mehulina terlebih dikune lit pe tantangen, la ia murah ngelabuh, tapi megenggeng ia i bas ndahikenca. Si peduaken ayat 5, 6 ras 9, enda kerna bujur ras jahat, ya. Kalak bujur la atena ngena kata guak. E maka kinibujuren e, e si kawali geluhna. Jenari ukur kalak pe mehuli man bana. E maka ku ja pe ia, ya, lit pengaruh positif. Usur ibagikenna janah kalak si deban pe meriah kel iakapna adi hadir ia i je. Adi oratenta ndai nina kalak bujur e, e desken sinalsal matawari, si katawari pe nerangi sipatna, nerangi dahinna. La terjeng e saja kalak bujur e, bebas ia i bas kebiaren nari, janah tenang pe geluhna, sebab kebujuren e desken pengawal pribadi. Ku ja ia, ku je lit, janah kata Dibata e jadi palas i bas ia ndalani kegeluhen. Tapi adi kalak jahat, enda njuruken pirasatna, ya. Erbahan mela dirina jine, rikut pe mekatep ia guling, ndabuh i bas kejahaten. E maka geluhna pe e bagi lampu si milep-ilep, si erbahanca melimber matata adi inen kita lampu si milep-milep e. Kekelengen Tuhan, si peteluken ayat 7 ras 8, enda kerna bayak ras musil. Jadi, bayak ras musil e mbelin kal perbedanna. Ya, lit si bayak, la atena teridah. Maka pekulah-kulahna ia bagi musil, sebab la kebayaken e si pentingna kal man bana. Bahkan adi teridah bayak i bas jaman si genduari enda, banci lanai aman, sebab banci ka pe terancam geluh, perbahan erta, melala nge kalak si isewaina pe pengawal guna jagaisa. Tapi lit kalak mesera nge merincuh kal ia bayak. Gelah teridah bayak, e maka pekulah-kulahna me ia bayak. Tentu latih kel akapna. Latih akapna nggeluh, sebab dahinna nutup-nutupi kemusilenna. Selanjutna, e me kap ayat 10 ras ayat si 11. E me meganjang ukur dingen mindo pengajaren rikut ras kerna kebayaken e. Jadi, Salomo nuriken maka konflik ras perselisihen e me akar perubaten, ya. Tapi kalak pentar pasti megiken ajar ras meteruk ukurna si erbahanca Aminna pe lit, ya, masalah galang, enda dungna jadi kitik. Janah adi lit masalah kitik, dung e bene. Tapi adi kalak si la pentar kekelengen Tuhan, si kitik ndai banci mbelin, si mbelin ndai dung e lanai terkuasai pe kerna permasalahenna. Jadi penting kal, ya. Janah kerna kebayaken, ya, adi kin enda si ialoken alu cara nipu, ntah curang, ntah judi, ntah korupsi, ntah pe alu jalan pintas, biasana enda la tahan ndekah. Sebab melukah akapna guna ndatkenca, maka melukah ka ngkerikenca. Tapi adi ipepulung nina alu ngkeris panas, alu kerja keras, janah kebujuren ras ketekunen, maka rusur kal kita ngelolasa enda alu mehuli, erkiteken sigejapken maka Tuhan si masu-masu i bas proses si dem alu kebujuren. Kekelengen Tuhan, ogenta ndai in Epesus 6 ayat 7 seh 8, enda pedah Paulus man perpulungen Epesus, gelah ertanggung jawab. Gelah ertanggung jawab sekalak budak nandangi tuanna. Arah teksta enda, iajuk kita segelah patuh nandangi pemimpinta. I bas pendahinta, patuh enda maksudna ncidahken diri alu bulat ukur, ya, guna mereken, ya, ndahiken alu mereken si terbaik i bas pendahinta, sebab iajuk erdahin tempa-tempa enda guna Kristus. Si peduaken, erdahin enda labo maka iawasi, la pe iawasi, arus kita erdahin, janah pe tetap ndahikenca alu meriah ukur, sebab kita erdahin guna Tuhan. Invokasionta ndai mereken sada pedah man banta. Kita arus erdahin alu ertanggung jawab bas kegeluhen enda. Erdahin nuriken maka lit i je usaha, labo hanya ngeranai saja, tapi aksita. Ya, sebab adi ngeranai saja, labo ngalo kai pe kita bas geluhta. Kekelengen Tuhan, si jadi pengkenaina i bas paksa enda. Aminna gia kita erdahin, erbintuas, labo enda ngataken enda erkiteken usahanta, gegehta ras kerja kerasta, tapi si e kerina kekelengen Tuhan erkiteken Tuhan si masu-masusa. Si peduaken, i bas ndahiken pendahin e perlu kal ipalasi alu kebujuren. Sebab i bas jaman si genduari melala kalak erdahin alu cara si la payo. Dem taki pacik, licik, bahken ngerugiken kalak si deban. Ula min bage, ya, tapi arus ipalasi kita alu kinibujuren. Si peteluken, Dibata la erngena ate nandangi kalak malas. Piga-piga ipersingeti maka kalak malas pasti ngenanami kemusilen, ya, i tengah-tengah kegeluhen. Maka harus kita jadi kalak si mejingkat. Si peempatken, melala kalak si pekulah-kulah. Adi jelma banci sitokohi, tapi Dibata la banci sitokohi, sebab Ia ngangka terus ku bas pusuhta. Tampillah kita uga litna, ya, sebab iergaken Tuhan kal kebujuren e. Kune lebih ertanta mari sisampati kalak si kekurangen. Tek kita pasti lit keriahen i bas kita ndalanken enda kerina, bagi lagu nina, "Sangapen kap mere asang kita ngalo." Si terakhir, kekelengen Tuhan, marilah kita jadi perintis, labo hanya pewaris. Tapi adi duana e pe, puji Tuhan, ya. Tapi adi perintis kita, kita enggo berusaha ras i bas usahanta e, tek kita Tuhan si masu-masusa. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Bapa kami si ni Surga. Pengarapen kami, Kam tetap si masu-masu kegeluhen kami, khususna i bas kami ndahiken pendahin kami, o Tuhan. Pasu-pasundu gelah arah pendahin kami banci isehken kami sura-sura kami. Terlebih-lebih Tuhan, sura-sura kami guna jadi pasu-pasu i tengah-tengah kegeluhen kami. Gelah arah kami pe Bapa, banci tole teridah kuasa Tuhan, keleng ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami i doni enda. Endam Bapa toto ras sembah kami, reh kami ku Kam, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan, Juru Selamat kami manusia. Amin.